Amalan sedikit tapi berterusan. An Aisyah qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbul a'mal ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, amalan yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala adalah amalan yang berterusan walaupun jumlahnya sedikit. Hadis riwayat Imam Bukhari. Pengajaran. Yang pertama, amalan yang paling dicintai Allah terhadap hamba-Nya adalah yang dilakukan secara berterusan walaupun jumlahnya sedikit. Amalan sedikit yang rutin dilakukan akan memudahkan amalan ketaatan, zikir, mendekatkan diri pada Allah, niat dan keikhlasan dalam beramal juga akan membuat amalan tersebut diterima Allah. Amalan sedikit yang rutin dilakukan akan memberikan ganjaran yang besar dan berlipat dibandingkan dengan amalan yang banyak namun sesekali saja dilakukan. Yang kedua, menurut Ibnu Rajab, balasan dari amalan kebaikan adalah amalan kebaikan selanjutnya. Barang siapa melaksanakan kebaikan lalu melanjutkan dengan kebaikan lainnya, maka itu adalah tanda diterimanya amalan yang pertama. Begitu pula barang siapa yang melaksanakan kebaikan namun dilanjutkan dengan amalan keburukan, maka itu adalah tanda tertolaknya atau tidak diterimanya amalan kebaikan yang telah dilakukan. Yang ketiga, Al-Qamah pernah bertanya pada Ummul Mukminin Aisyah, wahai Ummul Mukminin, bagaimanakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beramal? Apakah baginda mengkhususkan hari-hari tertentu untuk beramal? Aisyah menjawab, la kana amaluhu dimatan wa ayyukum yastati'u ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastati'. Tidak, amalan beliau adalah amalan yang berterusan. Siapa saja di antara kalian pasti mampu melakukan yang baginda lakukan. Hadis riwayat Imam Muslim. Yang keempat, Imam Nawawi mengatakan, ketahuilah bahwa amalan yang sedikit namun berterusan dilakukan itu lebih baik dari amalan yang banyak namun cuma sesekali saja dilakukan. Yang kelima, amalan yang sedikit tetapi berterusan akan mencegah masuknya virus futur, yakni penat atau jemu untuk beramal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, walikulli amalin syirratun walikulli syirratin fatratun faman yakun fatratuhu ila sunnati faqad ihtada wa man yaku ila ghairi dzalika faqad dalla.
Setiap amal itu pasti ada masa semangatnya, dan setiap masa semangat itu pasti ada masa futur, yakni malasnya. Barang siapa yang kemalasannya masih dalam sunnah, yakni petunjuk Nabi SAW, maka dia berada dalam petunjuk. Namun barang siapa yang keluar dari petunjuk tersebut, sungguh dia telah menyimpang. Hadis riwayat Tabarani dalam Al-Mu'jam Al-Kabir. Yang keenam, Imam Hasan Al-Basri mengatakan, sesungguhnya bangunan di surga dibangun oleh para malaikat disebabkan amalan zikir yang terus dilakukan. Apabila seorang hamba mengalami rasa jemu untuk berzikir, maka malaikat pun akan berhenti dari pekerjaannya tadi. Lantas malaikat pun mengatakan, apa yang terjadi padamu wahai fulan? Sebab malaikat boleh menghentikan pekerjaan mereka kerana orang yang berzikir tadi mengalami kefuturan, yakni kemalasan dalam beramal. Sebagai kesimpulannya, marilah kita sama-sama beramal secara istiqamah, walaupun sedikit tetapi berterusan. Moga kita selamat dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.